Tere tulemast vaatama ja kuulama MTÜKi podcasti. Mina olen Rasmus. Ja mina olen Eeva ning tänases episoodis me räägime innovatsioonist, startupidest ja puudutame ka natuke ringmajanduse teemat. Ja meil on ka külalised. Just nii, meil on külas Kaisa Hansen ja Henri Lass. Ja tahaksime ka tänada oma koostööpartnereid, Mektorit, kus me praegu oma ägedat podcasti salvestame. Filmiklubi, kes on meil seal kaamerate taga ja Kadarpikku. Ja, aga äkki siis kõigepealt külalised räägivad meile natuke, et kes nad on, kus nad tulevad, miks nad siin on. Tervist! Tervist! Ja tere! Aga alustame. Kaisa, kus sa tuled, mis sa teed, kes sa oled? Ja tere, ma tegelikult tulengi siit samast Mektorist ja töötan siin uusettevõtluse juhina. Ametlikult siis TalTechi ettevõtlusosakonnas. Aga lisaks tegelen veel mõningate teemadega, näiteks ringmajandusega olema päris pikalt tegelenud, ehk siis osalt enda startupidega seoses, et ma olen asutanud kaks startupi ja mõlemad neist tegutsevadki ringmajanduse ja sellise rohe teemadega. Ja mõtlen, kas midagi veel. No ma olen asutanud veel ka Eesti ringmajanduse ühingu, et selle eesmärk on ka aidata ettevõtetel oma äri mudeleid uuendada ja sinna suunda liikuda. Mm-hmm. Henri? Tervist ka minu poolt. Mina olen siis Henri. Ma tulin siis õppima kolmast tagasi tootearenduse robootikat siia samas TTÜ-sse üle põhimõtteliselt tänava. Ja olengi nüüd lõpetamas samas bakalaureuse kraadi kätte. Selle aja jooksul olen samamoodi päris palju erinevaid projekte teinud. Olen olnud tudengi varme, mis olen käinud Erasmusega Saksamaal. Nüüd innovatsiooniklubi oleme loonud ja tegelikult, mis ma tegelikult Kaisa tutvustas ei välja, et Kaisa on ka loonud Mektorisse innovatsiooniklubi koos teiste tudengite nootega. Et selle osas on ka mul on olnud au saada osa. Ja endel on ka nagu teitsa mitu kaks ettevõtmist, et millega olen siin tegelenud, et eks siis sellest saab lähemalt võibolla rääkida üksed. Mm-hmm. No väga tore. Aga alustamegi oma ägedate teemadega. Aga võibolla siis, et kui kuulaja ei tea, et mis see innovatsioon üldse on, et mida tähendab siis innovatsioon ja mis see on? Jah, et minule sellised keerulised definitsioonid ei meeldi, et mina tavaliselt mõtestan hästi lihtsalt enda jaoks asju ja innovatsiooni võikski defineerida kui millegi uut moodi tegemist. Et ükskõik, mis see on, et kas sa uuendad mingit äriprotsessi, organisatsiooni kultuuri või siis oled startup ja lood midagi uut, mida ei ole varem loodud. Et minu jaoks ongi see innovatsioon, et millegi uut moodi tegemine. Mm-hmm. Ja, no mul on väga raske siin nüüd pärast tarka lauset midagi targemat veel seal öelda, eks ole. Aga jah, et ma nõustan ka, et innovatsioon minu silmis alati ei peaks olema alati nagu totaalselt uud, et see tavaliselt kõigi sünnib välja mingisugust olemasolevast probleemist ja võibolla isegi väikene lisa mingisugusele olemasolevale lahendusele juba on piisavalt öelda, et see on juba innovatsioon. Et jah. Mm-hmm. No ma olen täitsa nõus, et alati ei pea ju välja mõtlema midagi, mis on täiesti siit maailmast väljast kuskilt umbes tulnukate poolt tehtud, on ju, vaid et leiab ka tegelikult neid lahendusi juba olemasolevate valdkondade sees ja juba ka olemasolevate ideede juures. Jaa, et siia ma lisaks oled ka, et kas midagi uut moodi tegema või midagi paremini tegema. Mm-hmm, just see paremini, on ju. Mm-hmm. Seda alati saab paremini teha, aga mis kasu see nii-öelda siis toob, et hästi palju räägitakse midagi paremini tegema nii-öelda, aga mis kasu sellest paremini tegemisest on? Aga mis oleks see kasu, kui me elaksime kogu aeg samasuguses maailmasuguses, eks ole? Et eks ma arvan, et me peaksime ikkagi kogu aeg püüdlema nagu selle parema poole, mis muidugi on. Ühelt poolt võib-olla inimesed on kurnuma, et stressi rohkem ja mõtle välja ja tee suuremalt ja kõike paremini, eks ole. Aga teiselt ikkagi elu peab kuidagi edasi minema ja areng peab toimuma. Ja see on, meil oli just eelmine semester, oli koolis, oli üks tootearenduse tund, selle õppejõud küsis ka nagu siis noortetselt tudengitelt, et
aga miks iga aasta nagu peab tulema uus auto mudel välja, miks me ei võiks sõita selle 20 aastat sama mudeliga edasi, eks ole? Aga see ongi lihtne põhjus, et elu võiks edasi minna ja ettevõtted peavad raha teenima ja kõik see peab nagu käima, eks ole, kaasas, eks ole. Ja noh, kui sa võrdad need 20 aastat tagust autot, eks ole, ja versus tänapäevane mingi äge, mis iganes auto sulle meeldib, eks ole, siis ilmselgelt ma usun, et sa pigem kaldud selle uuema automasina peal. Muidugi on neid armastajad ka, kes tahavad seda vanema autoga sõita, eks ole. Ja ma ütlen ka samamoodi, et ma ka mõned vanemad autot väga meeldivad, eks ole. Aga ikkagi. Pigem tahan alati uut, paremat ja ägedamat. Ja, et ma siin võib-olla tooks märksõnana sisse ka sellise roheinnovatsiooni, et see on meie jaoks siin suur fookus, et muidugi ei olegi tegelikult vaja iga hooaeg või iga aasta mingi uue telefoniga välja tulla, parem teha midagi sellist jätkusuutlikku ja kestlikku, et see on kindlasti suur fookus tõesti, et kuhu ja mis eesmärgil sa seda innovatsiooni tekitad, et ja Henri siin tõi eelnevalt välja ka väga olulise märksõna, mis on probleemide lahendamine, ehk siis innovatsiooniga või noh, innovatsiooni eesmärk peaks olema mingit väga suurt probleemi lahendada ja see on ka esimene asi, mida startupide juures vaadatakse, et kas sa lahendad oma startupiga mingit väga suurt probleemi. Kui sa lahendad mingit väikest probleemi, noh, enda mingit isiklikku väikest asja, siis suure tõenäosusega sellest innovatsiooni välja ei kasva. Või... Kus mul tuli selle Henri näitega meelda, et ma võtsin teenuse disaini vabainena ja siis meil õppejõud rääkis seal, et kunagi nagu laste need hambaharjad olid ka nagu peenikesed ja siis nagu lastel oli nii ebamugav nagu hambaid pesta nendega ja siis nagu tehti uuring ja siis selgus, et nad hoiavad nagu niimoodi, mitte nagu niimoodi nagu täiskasvanud hoiavad ja siis nagu sellest tuligi nagu need paksud nagu hambaharjad. Et nagu mingitest lihtsatest asjadest on tegelikult ju nagu hästi palju probleeme on selliseid, mida saab lahendada, aga võib-olla mida me igapäeva ei märka. Ja üks asja on kindlasti nagu enda mingitest isiklikest probleemidest tulenevad asjad, et kindlasti on neid ka vaja lahendada, aga jah, meie paneme just fookuse ja ka ülikoolis, kuna meil on ka suur märksõna on teadlaste innovatsioon, et kõik see, mis nad seal laboris arendavad, et kõik see on vaja tegelikult maailma tuua. Ja ühiskonda integreerida ja nii-öelda kommertsialiseerida. Et see on, need on need sellised suured teemad, mida nemad lahendavad. Ja ma tooksin siia ühe tegelikult innovatsiooni näite veel tegelikult, millest me tegelikult mõlemad Kaisaga kuulisime eelmisel nädalal ühel kursus, growth hackingu kursus, mida me tegelikult parajast võtame. Ja seal räägiti, kuidas Heinz siis tegelikult nagu innovatiseeris oma ketchupi pudelit. Ehk siis seal oli põhimõtteliselt väga äge lugu oli see, et vanasti 30-40 aastat tagasi oli ketchupi pudel kogu klaasi purgi sees. Ja probleem seisnes selles, et hea Heinz siis tahtis teada, et kuidas muutus ta rohkem paremaks tooteks ja edasi. Tehti siis kliendi intervjuud, selleks pakuti inimestele $20, eks ole, ja mindi nende koju, et öelda, et kuulge, me vaatame, et kuidas te sööte ja kuidas te tarbite Heinzi toodet, eks ole. Päris kriipi igal juhul, eks ole, et keegi tuleb vaata, kuidas sööb on, aga nii oli, see oli siis mingi 50-40-30-80, oli siis see toimus. Ja mindi siis koju ja mis siis märgati oli see, et see, kui see ketchupi pudel oli seal lava peal, siis tegelikult, kes seda ketchupi tahtis, oli laps, mitte ema või isa. Ja kui laps hakkas seda võtma, siis ema hüppas ruttu sinna vahel, et siis kuule, oot, ma vajanan sulle ise seda, eks ole, esiteks olen klaasist, eks ole, võid ennast avata ja teiseks panen nii palju, liiga palju ketchupit, ma panen sulle ise vastanud, kui palju ketchupit sa paned, eks ole. No siis oligi, Heinz püüdi sellest kinni ja mis järjelis nüüd tegid, oligi see, et okei, klient ei ole mitte see täiskasvanu, vaid see laps, ehk siis tehti vastu järjelis, et teeme hoopis selle nüüd purgi, mitte klaasist, vaid plastikust ja paneme siin otsa selle õige mõnuse otsa, et see doseerid seda ketchupi täpselt vastavalus koguses, eks ole. Ja tegelikult tekis üli lihtne asja tegelikult, eks ole, et sa paned tegelikult plastikpudelisse mingisuguse ketchupi, aga tegelikult see on innovatsioon. Ja tegelikult kahtlemata müüginumrid tõusid ja kõik läks nagu paremaks, eks ole. Aga teiselt me jõuame nüüd tänapäeval sellise maailma, kuhu, mis tehti 80-90, siis see plastik on täna, eks ole probleem ja ringmajandus, millest meil täna on teema, siis tegelikult see on nagu väga hea küsimus, et kus Heinz teeb täna oma järgmise innovatsiooni ketchupi pudelis.
Nii et see on põnev. Innovatsioonid kordub, on ju. Jah. Siin on tegelikult ka see teema, et kui nad nägid, et see laps tegelikult on see, kes seda ketsupit paneb ja ta paneb arvatsus seda rohkem kui ema, et siis küsimus, et kui vastutust tundlik see innovatsioon oli, et seda võiks ka jah, alati vaadata. Et, ja jah. Kõik on vastavalt ajast ole, et need arusaamad ju muutuvad, ongi 50 aastat tagasi mõeldi hoopis teistmoodi, kuidas saaks inimestele aina rohkem asju ette sööta. Tänapäeval mõtleme juba teistmoodi, et aga Kaisa sa siin mainisid roheinnovatsiooni. Mida see tähendab või mida see, kuidas sa enda jaoks selle lahti mõtestad, sest seda võib ka ju väga erinevalt mõista. Jah, et tegelikult roheinnovatsioon ongi see sama innovatsioon, ehk siis asjade uut moodi või paremini tegemine, aga siis teatud valdkondades. Ja ma arvan, et innovatsioon sünnibki suuresti tänu sellele, et maailm on nii kiires muutumises ja tehnoloogia kõik areneb nii kiiresti. Et näiteks kui mõeldagi, et kuidas me saame enda fossiilkütustel põhinevat energiasüsteemi asendada, et siis see arenev tehnoloogia on sellele väga suureks kasuks ja sellega ka meie teadlased tegelevad, et just nende hästi suurte ja mastaapsete probleemide lahendamisega. Et siis kõik, mis on vähegi seotud keskkonnaga, et kuidas me saame efektiivsemalt toimetada, vähem ressursse kasutada, et see läheb tegelikult hästi ka ringmajandusega kokku, et ringmajanduse eesmärk ongi see, et kuidas me saame ressursse ja materjale võimalikult kaua ringluses hoida, et ei oleks selline lineaarne tarbimise süsteem, et sa kaevandad mingisuguse maavara, teed sellest toote, kasutad seda võib-olla 1-2 korda ja siis viskad selle minema, vaidad selle toote elu ja lõpus, et oleks juba niimoodi disainitud, et sa saad teda kuidagi lahti võtta ja eraldada mingid väärtuslikud metallid sealt näiteks. Näiteks telefonidel on suur potentsiaal, et nendega tihti peale ei tehta väga midagi peale elu ja lõppu, aga seal on päris palju väärtuslikku metalli, mida saaks sealt eraldada. Ja lisaks, kui ta oleks disainitud niimoodi, et kuidagi modulaarselt näiteks ekraan läheb katki ja sa saad ise selle ekraani ära vahetada või akku ära vahetada, et see juba tõstaks selle toote eluiga. Et need on kõik nagu märksõnad, mis on ringmajandusega seotud. Kui palju näiteks Eestis on siis seda roheinnovatsiooni või siis ringmajandust, et kui palju Eestis nagu väärtustatakse seda ja võib-olla siis natuke seda energia ja põlevkivi teemal, et kuidas nagu seda saaks Eestis paremini? Jah, ringmajandus üldiselt Eestis on veel pigem uus termin ja uus teema, et sellega ei ole väga pikalt tegeletud ja Eesti majandus on ikkagi 90% ulatuses veel lineaarne. Et kui võrrelda näiteks meid Soome või Hollandiga, et seal on see päris mitu aastat või isegi aasta kümmet juba olnud suur teema. Aga positiivne on see, et nüüd paar aastat tagasi see teema tõusis selliseks megatrendiks ja sellega kõik nüüd tegelevad ja kõik sellest räägivad, et seda on nagu tore näha. Ja, aga kui sa nüüd räägid põlevkivist ja sellistest teemadest, siis tegelikult on ka meil ju TalTechis olemas põlevkivi kompetentsikeskus, ja seal ka teadlased tegutsevad ja mõtlevad, et kuidas neid jäätmeid näiteks väärindada. Et tegelikult põlevkivi jäätmetest saab igasuguseid põnevaid materjale teha, et just, et ei tekiks neid tuhamägesid lihtsalt, et kuhu seda kõike ladestatakse. Et selle kõigega tegeletakse ja ma arvan, et on potentsiaali päris palju. Ja tegelikult, kui sa küsid, et kui palju meil seda rohe innovatsiooni on, siis seda on. Need tehnoloogiaid on arendatud, et tegelikult juba saab päikseenergiaga, tuuleenergiaga põhimõtteliselt kogu energiavajaduse katta. Aga küsimus ongi see, et kas meil on nagu see süsteem paigas, et me saaks seda kasutama hakata. Ja kas meil on nagu need juhid ja liidrid, kes selle nimel töötavad. Et pigem jääb sinna juhtimise ja süsteemi taha praegu see kinni. Et põhimõtteliselt tehnoloogiad on olemas. Aga kas siin ei ole nagu see, et meil võib see tehnoloogia asi kõik olla, et põlevkivi võib olla neid, toome põlevkivi neid, et seda kõike kasutada keskkonnasõbralikumalt ja nii edasi, nii edasi. Aga siis tekivad ju need poliitilised pooled seal, et sotsiaalsed mured, kes kaotab töö ja nii edasi, nii edasi. Et kuidas nagu nendega sinu arvates või teie arvates peaks, nende probleemidega peaks käituma? Jaa, siin on ka toodud
sellist näidat, et kui kunagi Henry Ford tuli välja oma autoga, et siis enne seda keegi ei arvanud, et hobuste asemel võiks mingi muu liikumisvahend olla. Ja et noh, enne kui sa ei tutvusta seda uut ja paremat, noh, ma ei väida, et auto nagu parem on kui hobune, aga enne kui sa ei tutvusta seda uut ja toimivat süsteemi, siis inimesed ei teagi, et see olemas on ja et see on parem. Et samamoodi ju aastate jooksul on päris palju töökohti on automatiseeritud, mingid töökohad on ära kadunud, et see ongi siuke loomulik protsess. Ja tegelikult noh, see ongi suur asi, millega peavad poliitikud tegelema, et kuidas need inimesed siis ümber õppe kaudu suunata uutele töökohtadele. Ja mina arvan, et need uued töökohad on palju sellised inimsõbralikumad ja palju huvitavamad, kuhu neid inimesi võiks suunata, kes praegu seal tööstuses töötavad. Kui rääkida innovatsioonist ja noortest, äkki Henri tahab lisada midagi, et kui palju saavad nagu noored anda innovatsioonile, et kui palju värskeid uusi ideid meelde või nagu tuleb juurde, et mis sa ise teed? No esiteks esimesel küsimusel vastates arvan, et noored tegelikult on alati ju hea värske aju just, kes tuleb alati tööstusse ja alati mõtleb värskelt ja ei ole sisse kujunud mingisugused arvamused. Et kas või enda varasema kogemuse näite, kui ma käisin praktikal, käisin reklaami valgus tootmise ettevõttes, siis mulle väga meeldis tegelikult ettevõtte juht, kes ütles, et mul on väga hea meel, sa oled üli kogenemat vend, eks ole, aga no ta nii ühenud, eks ole, aga point oli selles, et ta sai aru, et ma tulen ikkagi värske nagu mõtlemisega ja äkki ma suudan midagi teistmoodi teha vaata. Ja no seda ongi tegelikult ettevõttele vaja, et midagi teistmoodi teha, äkki midagi nagu paremini teha. Ja siis neil oli ka varasemalt disaineri puhul, üks Kevin kolleeg oli, tema samamoodi nagu, tegi nagu nii tasemel asja, et see oli kohe viis nagu ettevõtte teisele tasemel minu aru samamoodi. Et jah, see oli esimene koostus. Teine küsimus oli, et mis ma ise teen. Innovatsiooni osas, ma ei tea, kui palju ma seda innovatsiooni teen. Tavaliselt üsna tavalised ettevõtted, esimene ettevõtte, mis on kauem olnud, on juba viimest 5 aastat tutsusin vana tennise sõbraga ja siis tema tuttavaga tegime investeerimisettevõtte, mis siis investeerib Balti ja USA põrgile. Ja siis teine ettevõtte, mille ma tegelikult asutasin ise novembris, lootes kasvulõigat koronakriisist. Kuna ma lõpetan siis toote arendusel robotikat, siis meil on võimalus, nagu mul on hea kursusekaasene Vladislav, kes oskab suurepäraselt 3D printida, 3D modelleerida. Noh, ma oskan ka, aga nagu ta oskab veel paremi, et on super hea. Ja noh, siis ma otsusin, et tavai, et teeme, hakkame teodame visiire, eks ole, müüme maske ja värk särke. Ja siis midagi ei saanud asja lõpuks. Me saime kõik visiirid asjad valimus. Aga super hea kogemus oli ikka. Ja nüüd tegelikult Future Founders üritus, et ma leidsin üli ja sõbra, nüüdseks Taavidi, kellega me teeme siis e-poodi, teeme internetis selle sama ettevõttel ja müüme siis iPhone'i neid case vaata, sest turg on suur vaata. USA-se ainu üksi on juba 45% inimesed omavad iPhone'i on üksi ja üle on siis 55% Androidid ja kõik muu, eks ole. Turg on suur. Turg on suur ja iga aasta tuleb iPhone jälle välja. Ma jälle vaatasin, jälle illutasin teha, et jälle iPhone 12 juba. Mina mõtlesin, et mingi 10 alles on ju, et aga kuidas see Kaisa nagu sina sellesse suhtud, et kogu aeg tuleb neid uusi mudeleid peale, et kas meil tegelikult on seda vaja? No kindlasti ei ole tegelikult vaja. Ja siin, noh, kui sa vihjad sen ringmajanduse teemale, et siis tegelikult see ongi see suundumus, mida see ringmajandus toob, ongi see, et tarbida vähem ja toota kestlikemaid tooteid, mis tõesti nagu püsiksid kauem. Mina küll tunnistan, et ma olen küll täiesti katoinud siin Kaisa kõrval, et algul 3D printides plastikust välja, 3D visiire, eks ole, ja müües veel plastikust neid iPhone'i ümbrised. Kuidas ta saaks koostud teha või nagu kuidas näiteks? Saakski tegelikult saakski tuua kohe näite välja, et tegelikult võikski ju tegelikult müüa neid biodegradable
iPhone case, mis tegelikult on täitsa olemas. Ja neid võiks täitsa kamada, et tegelikult see oleks nagu väga kena lahendus minu mõelest. Ja tegelikult see on õige, sest et tegelikult see on üpris suur probleem tegelikult nagu selles maailmas. Praegu tuli lihtsalt üks äriidee, innovaatiline äriidee. Ma tahtsin just sama öelda, et tõesti kui ta oleks kuidagi nagu biolagunev. Aga noh, ta on siuke tarbe ese, et teda läheb vaja nii või naa. Tegelikult mina ka oma telefonile leidsin biolaguneva väidetavalt. aga ta väga hästi nagu toimib minu mõelest. Okei, sa ütled, et see toimib hästi, aga kas, nagu, kas on... mingid nagu vahesed ka, et kus sa oled ise proovinud näiteks mingit biotoodet ja siis sa näed, et no ei, see absoluutselt ei tööta. No üks suur termin veel selle ringmajanduse kõrval on tegelikult rohepesu. Et seda võib ka alati jälgima, et isegi kui mingi ettevõte või bränd väidab, et ta on väga roheline ja vastutustundlik, et siis tegelikult klient või tarbijana pead sa ise selle taustatöö ära tegema ja siis otsustama, et kas see ikka on või ei ole. Et üks suur teema, millega ka alguses paljud nii-öelda orki läksid, on kogu see ühekordsete nõude teema, et tulid ju välja, et see on nagu mingist biolagunevast materjalist, aga kui sa uurid, et siis tegelikult esiteks lõpuni ta ikkagi ei lagune, teiseks ta vajab sellist spetsiaalset keskkonda, et üldse laguneda. Eestis ei ole sellist keskkonda, ei ole isegi kogumissüsteemi, et põhimõtteliselt sa viskad ikka kolme prügisse see ja see on ühekordne toode. Ehk siis juba sealt juurtasandilt sa pead vältima seda ühekordset toodet ja teisalt, kui sul ei ole kuhugi teda panna, kus ta laguneks, siis ta ei lagune ka. Seal oli mingi see teema, et kas komposteeritav või siis biolagunev, et komposteeritav on parem, et see vist laguneb Eestis ka. Just, et komposteeritav, kui ta nagu väidab, et on komposteeritav, siis see on nagu jah hea, aga biolagunev pigem on selline kahtlane asi. Et võibolla kuskil soojal maal, ma ei tea, Tais laguneb ära õhuniiskuse asjadega, aga meil siin Eestis mitte. Meil Eestis mitte ja ma kardan, et ka Tais mitte. et kui ta on juba see kahtlase poole peal, siis pigem ei. Ja, et neid teste on tehtud ja neid on kuhugi kaevatud maa alla ja ei kao nad kuhugi. Okei, aga Henri, sa rääkisid siin natukene innovatsiooniklubist ja siis sellest ühest üritusest ka. Jah. Future Founders Academy. Mis need täpsemalt on? Jah, tegelikult Future Founders Academy on tegelikult Kaisa poolt loodud üritus, mis toimub eelmiselt sügiselt siin samalt tegelikult ruumis. Ja mis on nagu väga huvitav. aga jah, et toimuski siis nagu nii ka nagu nimi ütleb, et siis see pidi nagu looma nagu tuleviku founderid, loojaid. Ja siis oligi siin ruumi täis, kes siis said väga ägedud lugust kuulda just startupi founderite. Ja siis tegelikult, kui see üritus sai läbi, siis oli nagu Kaisel veel mõte, et kuule, et mul on siin mõnda aega olnud idee, et tahaks ikka teha Vektoris mingi ägeda üritus või klubi tähendada, eks ole. No ja siis saigi gruppi inimestega, kes siis olid huvitatud, loodud ka siia Vektoris innovatsioonigrubi. Ja siis tegelikult keskendubki lõpuks siis nendele samadele teemadele ringmajandus, innovatsioon ja roheline ja kõik. Et kõik seda me nagu hõlmame seal ja meil on siin kohal ka liitumise võimalus hetkel käimas nii, et kõik, kes soovivad, saavad meiega veel liituda ja kaasa lüüa meie tegemistes. Ja tegelemegi sellega jooksult oleme tind nüüd jaanuarist saime alguse. Jaanuarist tegime väga ägeda ürituse, ise oli moderaator Siim Vahmuhke. Oli siis Nasdaq Tallinna juht Karel Ots ja LHV pensionifondi juht Joel Kukenel, kes siis veab eest rohelist investeerimisfondi. Ja väga tore üritus oli. Väga silmi avardav, et see on tegelikult ka, mida kõik saab see täna siis tuu veel. Ja siis veebruaris meil oli ka üks ürituseks olema, siis nüüd ürituse nime äkki samajandud täpselt. Oligi ringmajandus ja kuidas ettevõtted saaksid juba täna mingid muudatusi teha. Just. Ja siis ja nüüd ongi võimalus liituda teistele inimestele ka ja teha. Aga mis see liikmeks olemine siis nagu täpselt kujutab endast, et kas nagu liikmena saad neid üritusi korraldada? Et kas sa saad ise kuskil osaleda, et mis võimalusi see innovatsiooniklubi annab?
kusjuures ma just kirjutasin inimesega sel nädalal samamoodi, sest mul küsiti ka nagu eraldi, et mis asi see innovatsiooniklubi on ja kes sa seal liikmena oled. Ja ma arvan, et kõige kokku võtnumalt kirjeldi minu silmis innovatsiooniklubi sellisena, et sa tuled sinna, sulle antakse õngkätte, mitte kalakätte ja sa saad ise täpselt püüda endale selle vastava kala välja, mida sa tahad. Ehk siis innovatsiooniklubi kõige suurem nii-öelda boonuseelis ongi see, lihtsalt, et sul on tegelikult väga vabad käed ja sa saad täpselt kujundada seda nii, nagu sa tegelikult soovid. Peab lihtsalt olema tahet tegemist ja aega. Ja, mm-hmm. ja kui seda on, siis ma usun, et tulevad ülivinged üritused. Mm-hmm. Aga kas nagu on mingi kindel vanus, et kas peab TalTechis õppima või võib ükskõik, kes liituda sellega? See on ka samamoodi üks boonus või eelis või väga väsi meie puhul, et meie ei ole nagu loonud sisse mingit nõuet, et see peabki nüüd olema end TTÜ-s ja umbes peab olema Tallinnas. Et tegelikult meil on tulnud kandidaat Saaremalt, Tartust, ma tean, et Tallinna ülikoolist oli, eks ole, et jah, et selles suhtes kõik on oodatud, kõik, kes on huvitatud, võtame hea meelega vastu, ainult proovime ja tegelikult, kui te küsite, et mis seda innovatsiooniklubi eesmärk just kui on, eks ole, siis see eesmärk ongi tegelikult just kui ka samamoodi luua nagu neid tuleviku inimesi, kes siis piivad seda innovatsiooni, rohelist elu ja majandust edasi, eks ole midagi, et me oleme just kui nagu hüppelaud mingisugune selline edasi nagu platform, eks ole. Mm-hmm. Kas ma sain õigesti aru, et te siis alustasite sellega nüüd sügisel alles? Jaa, ma arvan, et kõige veri värskem klubi üldse, mis teeti võib olla. Kas see on siis nagu ikkagi TalTechi all nagu tudengiorganisatsioon või ta on Mektori all täiesti eraldiseisev asi? Ta on ametlikult TalTechi all, aga jah, me ei piira seda nagu ainult TalTechi tudengitele. Et üks tegelikult märksõnaga, kuidas innovatsiooni tekitada, on see, et kui sul on erinevate oskuste ja kogemustega inimesed koos, et sul ongi vaja sinna. No startupis ka tavaliselt, sul on vaja disainerid, sul on vaja inseneri, sul on vaja mingit IT-inimest, sul on vaja äri-inimest. Ehk siis kõiki on vaja. Ehk siis innovatsiooniklubis saavad kõik nad kokku ja sealt võib midagi väga ägedat sündida, nagu ma aru sõna. Ja no see põhi eesmärk ongi see, et tudengitele endile juba anda seda võimalust nagu mingit suuri asju teha, näiteks Henri sai modereerida mingit ülilahedat üritust mingit sellest Eesti tippudega ja samuti saab meie nagu Mektori tegevustes kaasa lüüa, et oleneb kui suurt väljakutset sa endale tahad võtta, et võid tulla ka mingit hackathoni modereerima, noh mida iganes, et kuidas sa tunned, et milleks sa nagu valmis oled. Et neid võimalusi on nagu väga palju. Et meil on neid tegevusi, mida meil on plaanis teha, on mingi 2A4, nii et tulge ja kandideerige ja saage teada, mis need on. Ja oma kogemusest veel rääkides, et tegelikult on nagu, ma tunnen, et tegelikult see innovatsiooniklubi ja kõik see Future Founders ürituse kasva käime nii palju andnud, et tegelikult meil oli, ma mäleta, kas see oli detsembris või oli see jaan, mis oli detsembris veel enne jõule, meil oli ka läbirääkimiste koolitus, ja ma sain aru, kui kepp läbirääkima tegelikult olen. Ja see on juba tegelikult aine üksi väga suur teadmine, et kui sa tead, millest sa oled nörk, eks ole, samamoodi kohe saan ennast parendada mingi raamatu pugedes või mis iganes, eks ole, ja see oli nagu suurepärane kogemus. Ja samamoodi tegelikult on ka kasvanud siit Mektori ja kõige jälgimisest välja ja Kaisa nagu suunitluse ka veidi growth hackingu kursus, mida me hetkel parajasti koos ka tegelikult võtame. Mis on ka nagu Mektori alt, et suurepärane kursus, et tegelikult sangivad, et see aktiivselt osalemine, käimine, tegemine, inimestega suhtemine, see annab lõpuks tegelikult sellise boonuse, et ma mõtlen, et kui ma võtaksin kõik need asjad praegu endalt ära, mis mul viimase aasta jooksul on olnud, selle õppeaasta jooksul, siis mul oleks ikka päris värvitum oleks see elu on. Ja sellega ma olen ka nõus, et aktiivne peab olema ja kui sa ise ei tee, siis need asjad ei tule ka sinu. Aga mina siin küll endale ühe mõtte jälle juurde, nii et pärast räägime edasi. Pärast teidad on keedi ära. Ja ühe võib-olla võtmesena on ütles ka selle võrgustiku, et üks asja on jah, et kui sa oled tudengiklubi, sa suhtled nagu teiste tudengitega, aga meil on siin võimalus ka igasuguste investorite ja siuguste ekspertide ja siukeste suurte nagu tegijatega suhelda, et see on ka suur boonus. Nii et plaanid on suured, see on äge. Ja tutvuseid saab ka
õppisid. Majandusted oskunas õppime, et tutvuseid on kui hästi palju just ettevõtluses. Just. No kas või ma kui jutu jätkuks võin rääkida veel oma fanatismist, innovatsioonikust, eks ole, et Future Founders üritusel meie idee sai toona teise koha ja siis tegelikult meil avanes võimalus veel minna startupi Upsteami siis töövarjupäevale. Ja siis me saime veeta tegelikult koos oma tiimi kaaslastega, koos siis Upsteami CEO-ga. Ja noh, absoluutselt jälle mingisugune kogemus, arusam, kuidas mingid asjad käivad, et mida igapäeva ei saa. Ja jälle üks kontakt juures samamoodi me saime, tutvusime ka teiste founderitega seal. Nii et, ja kõik on nagu olemas, et kui soovi on, siis me saame alati kontakt. Väga äge. Aga kui me juba startupi poole liikusime, siis ühendame nüüd need kaks teemat. Ja meil on siin selline küsimus, et kuidas üldse innovatsiooniga, noh, enne natukene rääkisime, kuidas me innovatsiooni siis startupidesse sisse toome ja kui tähtis on see, et ma mõtleksin nüüd täna midagi täiesti uut välja või pigem on see, et ma midagi teen nüüd paremaks. Ja ma ütleksin seda jällegi, et kõige olulisem selle startupi ja innovatsiooni juures on see, et sa ikkagi lahendaksid mingit probleemi ja kas see probleem on esiteks piisaval arvul inimestel, kas sul on nagu turg, ehk siis see tähendab, kas sul on turgu minna, et sellest saab kõik alguse. Et kui sul ei ole nagu piisavalt suurt probleemi, et sa teed mingit sellist nice to have asja, et siis kaugele jõuad, siin on ka selline termin, et kas sinu lahendus on vitamiin või valuvaigisti. Et noh, muidugi ei välista, et vitamiin võib ka väga edukas olla, aga kui sa oled valuvaigisti, siis on sul palju suurem potentsiaal kliente leida ja laieneda ja lennata. Et selles mõttes jah, kõik saab sealt alguse. Aga kui nüüd rääkida sellest, et kas alati peab midagi täitsa uut välja mõtlema või võib ka tuua mingi hästi toimiva süsteemi lihtsalt uuele turule, et siis kindlasti on ka see võimalik. Et Eestis võikski tuua kaks näidet, on Bolt ja Upsteam. et nemad on tegelikult ju, nad ei tee nagu midagi üli innovaatilist, et nad lihtsalt on toonud selle mudeli, mis toimib hästi. Ja need Upsteam sai inspiratsiooni USA-st, kui nad käisid seal raamatuid müümas. Et nad vaatasid, et aga miks Eestis ei ole, et toome siis Eestisse ka. Et miks mitte, väga edukad ju ja väga hästi läheb neil. Ja samamoodi Bolt neile ju öeldi ka alguses. Hästi paljud investorid ütlesid neile ära, et Uber on ees, et mis asjade siin üritate, ei ole mõtet. Et selles mõttes ka alati, kui sa teed startupi ja kui sul on konkurendid, siis tegelikult see ei tähenda, et see on halb. See pigem tähendab, et on potentsiaali turul, et keegi juba tegutseb, eralikult on potentsiaali. Ja vabalt võib ka konkureerida puhtalt sellega, et sa tegutsed eri turgudel. Et tegelikult Uber ja Bolt ongi, vähemalt alguses nad läksid niimoodi, et lihtsalt Bolt läks teistele turgudele ja saavutas seal väga, väga suure edu. Aga kui rääkida see, et peab olema probleem, mida lahendada, et kas näiteks mul peab endal see probleem olema või nagu ma võin näha ka kuskil seda probleemi, et kui oluline see on? Kindlasti ei pea endal olema see probleem, et see võib olla ka lihtsalt mingi selline üli suur probleem, näiteks nagu kliima soojenemine. Et noh, mõnes mõttes see on ka sinu probleem, et see puudutab sind, on ju. Aga see ei ole nagu isiklik. Et kõige nagu suurem potentsiaal, eriti praegusel ajal, ma ütleks, et ongi nendel startupidel, kes lahendavad selliseid hästi suuri probleeme, et ongi see kliima soojenemine, mis iganes. Aga jällegi, kui sa nüüd lähened sinna probleemi lahendamisse, siis sa pead selle probleemi ikkagi kitsendama ja tegema mingis väikseks tükiks. Et muidu sa ei suuda seda suurt asja ära lahendada. Et vali nagu üks konkreetne tükk sellest probleemist. Aga kui ütleme, et mul on nüüd probleem, siis mul tuleb idee, et mida lahendada, et näiteks kuhu ma nagu peaksin pöörduma, et nagu, et võtan lihtsalt arvuti lahti ja googeldan, et mis nüüd edasi saab või on ka kuhugi kuhu pöörduda. Ja et kui sul on mingi idee juba, või noh, tegelikult ei pea ka ideed isegi olema, et noh, esimene koht, kuhu pöörduda, ongi Mektori, et meil on selline eelinkubatsiooni programm siin ja tegelikult siia sa saadki liituda ka ilma ideeta, et sa saad liituda meie starteri programmiga, seal on teised sinusugused aktiivsed tudengid tulevad kokku ja koos siis hakatakse vaatama, et kuidas neid probleeme lahendada ja koos siis tehakse ka see idee generatsioon läbi.
aga mul tuli siia, tuli meelde üks, just üks esitus Future Foundersi Academyst, mis oli, et kui teil on algul idee, siis googeldage algul seda. Ja vaadake, kas see idee äkki on, eks ole. Et see on ka üks nagu variant, et muidugi googeldada. Aga ma arvan, isegi, ja tõenäoliselt seal tuleb keegi hiinud võib-olla selle asja, kui valmis teinud, eks ole, müüb seda suures hulgas. Aga sellest ma arvan, ikkagi peaks sellest nagu olema discourage. Jah, kindlasti, et tasub googeldada ja no, just selles vaasis, kui sul on enda arust juba mingi miljoni dollari idee, et siis mina ja googelda ja vaata, mis teised teevad. Ja kui sa tõesti suudad mingi selle nagu nishi leida, et kuidas sa natukene parem oled või oled kiirem või suudad natuke odavamalt teha või no mis natuke, aga palju paremini. Et siis on ikkagi potentsiaali, et täpselt nagu see Boldi näide ja Ops tiim, et neid teisi teenuse pakkujaid on ju ka. Mm-hmm. Ma korra tulen selle starteri ürituse juurde veel tagasi, et ma ise osalesin nüüd sügisel seal ja just oligi nagu väga hea selline, et sa noh, et sul anti seal need, kelle olid ideed olemas, on ja siis noh, minul enda ideed ei olnud, kelle olid ideed olemas, nad panid need sinna kirja, on ju, ja siis sa said vaadata, et mis sulle nagu tundub huvitav, on ju, ja siis valisid enda teemaselt välja ja oli see päev käes, kus nüüd kõik tulevad kokku, on ju, hakkavad arutama neid teemased ja siis noh, alguses oli veits sõike õudne, et oh, uued inimesed ei tea, on ju, mis tuleb, aga siis noh, see, kõike sinna kohale tulevad ongi nagu selliste avatud mõtlemisega, on ju, ja tahavad nagu seda koostööd ärendada, nii et sellest oli väga hea kogemus ja just see brainstormingu ja see esimese idee nagu arendamise faas on seal, tuleb sealt nagu väga hästi välja, nii et ma soovitan kõigile nii sügisel kui kevadel see toimub. Ja et just see väärtus ongi selles, et sa saad need baasteadmised, et mida see startupi ehitamine üldse endast kujutab ja kindlasti me ei oota, et sul kohe tulevad mingid miljoni dollari ideed või startupid sealt välja, aga just see kogemus on hästi hea, et siis kui sul tulevikus nagu tulebki mingi miljoni dollari ideed, siis sa juba tead, et kust alustada ja mida teha. Ja nii edasi. Ja noh, kuna ma ise olen ka päris palju neid programme Eestis läbinud, et siis ma võin ka soovitada, et kuhu siis nagu edasi liikuda või kus mina olen käinud ja kust on nagu abi saanud. Ja minu sündis on veel see, et üritused saab alati ikkagi neid ägedid inimesi tunnatida. Just. Mul endal ei pruugigi võib-olla siit ei tulla, aga äkki Madisel tuleb, eks ole. Et noh, siis võib-olla Madis jääb meelda, et see endal see oli asjalik enda, eks ole. Et siis see on juba nagu suur asi. Ja see võrgustik networking kogu aeg toimub vaikselt, et isegi kui sa aru ei saa, ja. Siis võib-olla rääkisid kellegagi pool tundi juttu, ja, aga sellest võib tulevikus midagi välja kooruda. Ja tegelikult just Eestis meil ongi siin nagu ülihea võimalus, et meil on tegelikult neid programme ja inkubaatoreid ja investeerimisvõimalusi nagu nii palju, et Eestis on tegelikult tõesti ju perfektne nagu startupi alustada, et aga võib-olla siis, et mis olekski nagu Eesti versus maailm, et mis need vahed nagu on startupi alustamisel? Jaa, ma võin tuua veel nende programmide osas mõned soovitused või näitad, et kus ma ise olen käinud ja kellega me koostud teeme ja keda ma julgen soovitada. Et pikalt me oleme koostud teinud näiteks ajujahiga. Ajujaht on ka selline väga hea programm, et nad käivadki tavaliselt meie üritustel vaatamas, et kus on mingid lootustandvad tiimid või ideed ja siis nad mõnikord annavad näiteks otsepääsu top 100 sisse või top 30 isegi varasemalt. Et ma ise olen selle programmi neil läbinud, et see on ka samuti hästi, hästi kasulik. Siis kui on mingi roheteemadega seotud idee, siis ma soovitan Negavetti konkurssi. Et see on hästi asjalik. Mm-hmm. Ja mõtlen, ja siis kui on juba tahad prototüübi loomiseks rahastust, sellist esmast rahastust taotled, et siis mingid Prototroni, et Prototron on samuti ülikooliga tihedalt seotud. Ja aga kui võrrelda siis välismaa maailma, et kus ma olen ka mõnes programmis ja inkubaatoris ja kiirendis käinud, et siis tegelikult selline võrgustik nagu EIT, EIT võite googeldada. Et seal on nagu erinevad klastrid, on näiteks EIT Digital, siis on Climate Kick, siis on Inno Energy, et siis vastavalt sinu valdkonnale sa valid selle klastri ja neil on samuti erinevad siis kiirendid ja rahastusvõimalused. Et ma ise näiteks olen läbinud selle Climate Kicki kiirendi, et soovitan väga. Aga võib-olla siis
hästi palju neid, kui neid programme on, aga mis on just see, et kuhu taha nii-öelda jäädakse kinni startupi loomisel, et miks mm-hmm. nagu ideest ei sünni reaalsus siis nii-öelda? Mm-hmm. Jah, võid rääkida. Mina ütlen, et kes olen mina rääkida, et selle sellest suuruspildiseks olen ja keegi, kes selle Eestigi startupi loond, aga nii palju, kui ma olen nagu lugend ja uurind ja kuulan, siis tegelikult näiteks kui investeeritakse startupidesse, siis öeldakse tavaliselt, et kõige tähtsam numbrite ja asjade kõrval on see, et on tiim. Ja see tiim, et see tiim lõpuks nagu paneb üks kõik, mille najal paneb edasi, eks ole. Et ma arvan, et see on ikkagi ühelt poolt üks punkt on kindlasti tiim, mille taha võivad mingi startupi elutsükkel jääda. Et see power peab seal kõvasti olema. Teine asi muidugi võib olla üks see, et raha saabki otsa. Et ma arvan, et investorid ei ole nõus rohkem anda raha ja vaad ise, kuidas saad, eks ole. Et sa oled kõik meie raha ära kulutama tulemusi üle toon, mida ma annan seda raha, eks ole. Et need ma arvan nagu kaks suurt põhjust ja kolmas võib ongi lihtsalt see, et ongi lihtsalt idee ei ole siis nagu reaalmata võib-olla mingi põhjus ole. Et ma arvan, et need võisidki olla need kolm suurt põhjust, miks nagu ei pruugi startup õnnestada. Ja see õnnestamise number on kahjuks üpriski väike, et ole. Jah, et selles mõttes ma olen nõus, et see tiim on hästi oluline, et sul peab olema vähemalt kaks hästi tugevat inimest, ehk siis kaks founderit. Ja noh, kui sa startupi tahad vedada, siis sa peadki natuke selline hullumeelne olema, ausalt öeldes, sest et seal on seda riski on päris palju ja sa pead olema hästi nagu sihikindel. Et enamus inimesi tegelikult mingite esimeste takistuste või keegi ütleb midagi halba su idee kohta, siis nad juba viskavad püssi põõsesse ja mõtlevad, et ongi jama, et tegelikult sul läheb hästi suurt sellist enese usku vaja, et uskuda oma ideesse ja päriselt nagu olla valmis panustamagi enam-vähem 24/7 nagu töötama selle nimel. Ja tegelikult neid inimesi on väga vähe, kes niimoodi nagu tahavad pühenduda ja selles mõttes on ka väga raske leida tegelikult häid tiimiriikmeid, et see on kindlasti jah, Eestis nagu üks probleem, millega ma olen ka ise kokku puutunud, et näiteks kui sul on vaja mingit konkreetse oskusega tiimiliiget, et ja näiteks Eestis on seda nagu vähe või on nõutud, et siis on seda nagu raske leida ja noh, siin tulevadki mängu need kontaktid ja see võrgustik, et sellepärast me ka neid programme ja asju siin korraldame, et tekitada inimest selle võrgustiku, et kus sa leiad need tiimiliikmed. Teine siis, kuhu taha jäädakse, on ka see, et mida investorid vaatavad, ongi okei tiim, teiseks, kas turg on piisavalt suur. Et kui turg ei ole piisavalt suur, siis keegi investeeri. Ja sinna taha tegelikult jäävadki väga paljud startupid, et see on nii-öelda see surma org. See on siis see etapp enne seda esimese investeeringu kaasemist. Et siis sinna nad nagu jäävadki ja noh, Eestis tegelikult ongi see surma org on nagu see koht siis, kust me üritame aidata neid startupi nagu üle, aga see on nagu raske. Ja noh, kui nüüd mõelda, et kuhu Eestis investeeritakse, et see investeerimiskultuur on hästi pikalt olnud nagu digi toodetesse, et igasugune äppimajandus ja siukestesse nagu tehnoloogia põhistesse või rohetehnoloogiasse pigem nagu investeeritakse harva, et nüüd on see trend hakanud nagu tõusma, aga Eesti investorid pigem nagu nad kardavad seda rohe, noh, tehnoloogiat, kuna seal on suurem risk ja seal on vaja suuremaid investeeringuid. Et see on kindlasti üks probleem nagu mida Eesti mõistes nagu välja tuua. Ja mida kindlasti veel peaks arendama, mida vaikselt nagu Eestis ka arendatakse, on näiteks see impact investing, et ongi just nagu see mõju investeerimine sellistesse startupidesse, kes nagu päriselt midagi positiivset teevad siis kas ühiskonna heaks või keskkonna heaks. Aga kus ma ütlen, et mul on nüüd probleem, mul on idee, mul on tiim, aga kus ma leiaksin investoreid? Investorid, noh, tavaliselt see raha saamine nagu tavaliselt ettevõtte, noh, startup ettevõtte üle alustavad alati kolme stepist, mis on siis family, friends and fools, eks ole. Ehk siis proovitakse neid algul kaasata raha ja tavaliselt sinna ka pöördutakse, eks ole. Võtakse säästud ja oma sõpradit ja nii edasi. Ja siis tegelikult, kui nagu võib-olla isegi nagu mingit tulemust tuleb, siis võtakse julgusrinde ja minnaks otsitakse siis keegi rahakas isik üles, kes on tuntud võib-olla
startup maastikule tegelikult kui natukene internetis uurida, siis leidub ka Eestis väga palju mitmeid tuntuid startup investoreid, kelle juurde ma usun, et ma ei julge öelda, aga kelle võiks võib-olla küsida, eks ole, aga jah, et siis nemad, eks ole, ja lõpuks siis tegelikult on venture capitalid, kes ongi nagu eraldi ettevõtted, kes siis investeerivad siis põhimõtteliselt startupides, eks ole, et selles mõttes valikuid on mitmeid, aga fakt on see, et neid on ka raske saada, et meil siin Future Founders üritusel käis, rääkis mitmed founderid käisid ja käisid nad ei rääkinud, et ainult Eesti, eks ole, sest nad rääkisid, et Poola investorid, siis olid seal Vene investorid, Eesti investorid ja nii edasi, Saksa investorid, siis kõikidel oli nagu huvitav, oli see, et iga nagu rahvuse tahal oli ka mingisugune iseloomustus, et millised nad on ja mingisugused skeemitajad, kes on skeemitajad ja kes teevad nii ja kes näha. Et selles mõttes isegi kui minna nad investorid juurde, siis jälle tulla networki juurde tagasi, küsida juba olemas olevatelt nendelt founderitelt, startup inimestel, et kuidas või kelle juurde või mida, eks ole, ja mis strateegiat sa peaks tahama. Seal on hästi palju nüantsi tegelikult, et kas või nagu läbi rääkimist, eks ole, läbi rääkimist ja koolitus, mis me tegime, eks ole, et seal on nagu sellised paljude mitmed asjad nüantsid, mida läbi mõeldud. Ja noh, enne investeeringu kaasamist tegelikult sa pead startupina jõudma nagu teatud tasemele, et mida investorid vaatavad on see, et kas sul on maksev klient, see on nagu selline kvaliteedi märgis ja noh, on võimalik ka idee tasandilt kaasata, aga pigem nagu harva, siis sul peab tõesti mingi, sul peab olema mingi superstar founder näiteks tiimis, kes on varasemalt juba mingi üks arviku enam loonud, aga tavaliselt idee baasilt on pigem nagu raske, et sul peab olemagi, kui sul ole nagu maksev klient, siis vähemalt nagu tõesta ära, et sul on mingid potentsiaalsed kliendid ja nendega on mingid lepingud sõlmitud ja alles siis sa saad vaadata sinna investorite poole. Ja nagu Henri tõi siin väga häid näpunäiteid, et tõesti alguses sa pead proovima ikkagi ise kuidagi hakkama saama, et noh, ongi, et tiim põhimõtteliselt ja sina asutajana teed tasutu tööd, seni kuni sa leiad selle investeeringu ja lõpuks siis jah, et tegelikult ka kiirenditest on võimalik esimest rahastust taotleda ja tihti peale kiirendi tingimused on sinule algusjärgus palju nagu paremad isegi kohati kui kohe kuhugile investori juurde minna, et muidugi oleneb nagu investoritest ja nii, et pigem jah, vaadata alguses need kiirendid läbi ja siis võib juba minna sinna inglite juurde, äri inglite juurde. Aga mis need kiirendid on ja mis on äringlid? Jah, no kiirendi või see, kuidas see nagu süsteem käib, ongi põhimõtteliselt niimoodi, et alguses sa võiksid tulla siis meie Mektori sinna starteri eelinkubaatorisse, siis kui sa selle edukalt lõpetad, siis sa võid minna näiteks Tehnopoli inkubaatorisse edasi, ehk siis liigud eelinkubaatorist inkubaatorisse ja seal põhimõtteliselt siis valmistatakse siin nagu ette, on erinevad koolitused, et meie puhul siis saad sellise ABC, et kuidas üldse ideed genereerida, kuidas tiimi tööd efektiivselt teha, natukene turundusest, finantsidest ja juriidikast. Ja siis Tehnopolis siis on näiteks üksed koolitused, sul on seal võtme mentor, kes sind aitab ja sealt järgmine samm ongi siis kiirendi. Kiirendi on tavaliselt selline suurem asi ja selle mingi paari kuu jooksul või kuue kuu jooksul näiteks siis nad üritavadki sind saada investor valmiks või aitavad sind, et sa saaksid klientidele läheneda ja juba mingid lepingud sõlmida ja nii edasi. Ja nad on sellised tugisüsteemid, tugiprogrammid. Mm-hmm. Just tahtsin lisada, et üks nagu see murekoht või probleem, kuhu ka komistatakse tihti on vähemalt minu olen niimoodi aru saanud, et sa oled selles idee faasis, sa ise võtad, et on ülihea idee, on ju, aga sa ei valideeri seda kuskil turul, on ju. Sa ei küsi reaalselt selle potentsiaalse kliendi käest, mida ta tegelikult sooviks ja siis hakkad investori juurde minema ja siis seal tuleb see välja, et siis see on vist nagu halb variant, on ju. Jah, väga hea point tõesti, mis sa välja tõid. Et see on nagu suur teema tõesti, mida tihti jäätakse tegemata, et tegelikult kohe alguses juba sa peaksid minema oma potentsiaalse kliendiga rääkima ja seda tagasisidet koguma. Et kas see on ikka probleem tema jaoks, kuidas ta seda probleemi praegu lahendab, kas ta on nõus selle eest maksma üldse, et tõesti ära valideerida see klient, ära valideerida ja turg, et kas need nagu sobivad.
seal growth hackingu kursusel, mis parajasti on käimas. See on nagu tegelikult räägibki nagu lihtsalt taustaks, et see tegelikult räägibki siis nii-öelda ettevõttes kasvu häkkimisest ja kiirelt saamisest. Aga seal nagu toodi ka välja tegelikult, et tegelikult need intervjuud või suhtlemine kliendiga, see peaks iga kuu toimima. Kogu aeg peaks nagu käima ja seda nagu arendame, et ei ole ainult üks kord, et noh, kui siis see aasta toodi meeldis ja nii edasi, et see peaks olema pidev konstantne töö tegelikult ja läbi selle tegelikult innovatsioon ja kasvu oma ettevõttes. Nii palju kui on inimesi, nii palju on arvamusi, nagu enne rääkisime, siis ühiskond kogu aeg muutub, arusaamad muutuvad ja nii edasi. Võib-olla uued probleemid tulevad õppis klientidel. Võib-olla uued probleemid, mida saab edasi arendada. Seda kindlasti, jah. Et võib-olla ongi see, et sa teed selle küsitluse, saad klientilt mingi tagasiside. Klient lihtsalt annab sulle heast tahtest, ta annab tagasiside, et ta on ju, või kirjutab ka mingi negatiivse tagaside, aga sinul tekib sealt mingi idee, on ju. Et see on alati hästi huvitav. Ja, mul tuli veel meelda, et sa küsisid ka, et mis asjad on äriinglid. Sellele ma ei olnud vastata. Et äriinglid on põhimõtteliselt sellised indiviidid, kes on nagu kas siis oma tööga või on ise asutanud mingi startupi ja nüüd on neil nagu üle jäänud raha, mida nad tahavad investeerida. Et selles mõttes nad on erinevad nagu sellistest VC-fondidest. Et VC-fondid ehk siis ja riskikapitalifondid, nemad investeerivad teiste raha, aga inglid investeerivad enda raha. Et seal on nagu see erinevus. Aga kui palju näiteks, et äriinglid on siis näiteks nagu just mingi rohe innovatsiooni teedes, nagu, kas nad on väga nagu tahavad investeerida sinna või pigem on nagu skeptilised või oleneb nagu inimesest pigem? Oleneb inimesest. Eestis kindlasti mõned sellised inimesed leiduvad ja ma arvan, et see trend nagu järjest liigub üles poole, et järjest rohkem hakatakse sinna investeerima. Aga noh, praegu Eestis ja paar aastat tagasi võib-olla pigem oli seda vähe. Aga noh, samas on olemas ka alati teised riigid, kuhu vaadata, et Soomes on näiteks mõju investeerimine juba päris pikalt olnud ja eks siis Eesti investorid peavadki veits kiiremi kaasa tulema selle trendiga, sest muidu need startupid lihtsalt lähevadki kaasavad Soome investoritelt või USAst või noh, kust iganest, et kus on see nagu mõtte mall juba liikunud ja saadakse aru, et mis see tuleviku trend on. Kui üldiselt rääkides ka, et tegelikult üldse see rohelis investeerimine, see kõik see nagu on väga kõrges kasutamis. Ja seda nimetataksegi selle ESG, mille üritus ma tegelikult tegin, mis ongi siis Environmental, Social and Governance, et siis need suunitused keskkond, sotsiaal ja nagu juhtkond siis ühiskond, et nendesse osadesse siis investeerida. Ja nagu eelmisel aastal tegelikult nagu protsentuaalselt läks rohkem raha, läks ESG nii-öelda fondidesse, kui läks nagu siis vanadesse fossiilkütuste nagu nendesse sektoritesse. Et see on nagu väga kõrges tõusujärgus ja sellepärast ka tegelikult LHV-s tehti see sama roheline fond, mis tegelikult tänaseks on teinud nagu 80%+ hetkeseisuga tootlust. Jaanuri seisuga kui oli 9%. Et see trend on kasvav ja ühe rohkem inimesi hakkab roheliselt mõtlema ja roheliselt investeerima. Ja seal on ka paremad tootused tegelikult oodata tulevikult perspektiivist, et ettevõtted tegelikult saavad selle läbi palju rohkem kasu kui kahju. Et võib-olla arvata, et need regulatsioonid ja asjad, mis piiravad, aga tegelikult see aitab ettevõtted kaasa ja samamoodi tegelikult raha saades ettevõtetele. Täna räägitakse ikkagi seda, et ka pankades hakatakse piirama seda raha välja andmist nagu nendele ettevõtted, kes ei ole nii-öelda rohelised ja nagu sotsiaalselt vastutustundlikud. Aga võib-olla selline küsimus ka, et mis teie, nagu, kas teil on lemmik selline startup või nagu selline lemmik teema, just et kui nagu ütleme, et teil oleks nagu täiega raha ja siis teeriks kuhugi startupi, et mis see oleks nii-öelda? Võid alustada. Mina nooselt ja nagu mul on nagu, tegelikult mul on endel soov nagu tegelikult startupis töötada ja ma tahaks nagu seda elu näha, seda kiirelt elu tsüklit ja kõike, aga siin on üks suur probleem. Probleem on seisneb selles, et kuna mina olen inseneriks õppinud mitte mingisuguseks programmeerijaks, siis on see probleem, et enamus täna on see Taxify ja TransferWise ja kõik on sellised digitaalsed asjad, mida sa kuskil arvates teedeks ole. Ja mingit sellised füüsilist inseneri toote ära, mis robootika asja nagu ei ole vaata.
Ja siis mina mõtlengi, et no, kurja ma ei saagi kuhugi nagu väga minna peale ettevõtte Skeletoni, mis on nagu Skeleton Technology, mis pakub mulle nagu väga huvi, väga äge. Et sellised ettevõtted võiks nagu olla rohkem, kes siis nagu teevad füüsiliselt mingi asja valmis ja siis teevad mingid ägedad innovatsioonid, et Skeleton nagu selle kõrval on nagu mega äge nagu asja, mis teedki siis no, superkondensaatoril ja kõige praegu mis asja on. Aga põhimõtteliselt jah, et nad muudavad ikkagi tegelikult oma lühidalt öeldes, nad muudavad transporti palju nagu efektiivsemaks. Nad talletavad energiat, näiteks kui sa pidurdad autoga, eks ole, ja nad vabastavad selle energia vastavalt siis, kui sa võtsid kaasi ja kõik muutub palju suuremalt. Et see on nagu innovatsioon ja tegelikult nad on ka nagu maailma tasemel kõige tipus. Et minu mõttes kuskil äkki vist oligi niimoodi, et keegi investents, et nemad on siin ja järgmine konkurent on umbes siin, eks ole. Et nad ei ole nagu väga kannul, et nad on nagu üli ees, eks ole. Ja nemad teevad ka seda rohepöörend. Et jah, et selliseid füüsilise tootega startup mina isiklikult tahaks veel näha. Üks tegelikult on veel äge, mis tegelikult Füüsil Founders Academyst räägiti, oli Voola. Ma arvan, et paljud ei ole hetki sest veel kuulnud, aga ma usun, et peaga hakkavad kõik rohkem meie inimesed kuulnud. Sellepärast, et probleem siis on selles, et see founder siis oli tegelikult Omniva töötajaga rääkinud ja selgus, et nende kõige suuremaks vaenlaseks nagu seal, mis need on, need liinidel, kus kõik pakid tulevad sisse ja liiguvad, eks ole, on kile, see pakend kile, et see tekitab nagu ilgelt suurt kogus massi ja probleeme nagu seal kogu tootmises. Ja siis tegelikult nüüd kiirelt lõpuni tulles on see, et nad tegid siis lambavillast pakendi, sest et 90% lambavillast tekitab raisku, ja siis nad tegelikult võtavad selle raisku läinud lambavilla ja sellest nad toodavad tegelikult lõpuks valmis pakendi, mis siis soovib, et selles mõttes suurepärane idee. Ring majandus tegelikult 90% muidu, ma ei tea, kuhu prügi hästi või ma ei tea, kus nad käitavad seda. Et, ja nad lõid sellest mindagi väga ägedat, eks ole. Ja mis on tegelikult on ju igate pidi super. Et super väga äge idee ole. Nad olid negavõttil vist ka või? Negavatil nad vist ei olnud, aga Negavatil oli see aasta väga palju ettevõtted, kes olid Voolast inspiratsiooni saanud ja lambavillast üritavad midagi teha. Et selles mõttes väga lahe. Aga ma oleks jah omalt poolt ka teemat kindlasti teate, mis valdkond meid huvitab. Et seda ma jääkki ütlema. Aga ma oleks ka toonud Voola välja, et just nagu nendest uuematest startupidest. Et Anna-Liisa käis meil jah siin inspiratsiooni lugu rääkimas ja minu arust see oli ikka väga lahe ja inspireeriv, et sealt tuligi see välja, et see ei ole nii, et sul tuleb idee ja siis sa lähed ja lendad ja oledki mingi üks arvik, vaid enne seda, ma ei mäleta, mitu ettevõtet või startupid oli üritanud asutada mingi 10 vist vähemalt, et alustades juba oma mingi õpilasfirmadega ja siis seal vaikselt nagu failides nii öelda. Et kindlasti tuleb ka sellest aru saada, et see ongi see teekond, et sa ei suure tõenäosusega su esimene ettevõtte või startup ei olegi kohe mingi üks arvik, aga sa peadki selle tee läbi käima, siis sa arened ja siis nagu tuleb see õige hetk nagu Voola puhul. Et see on jah hästi lahe täiesti nagu ringmajanduse ärimudel, et võtavad mingi jääkmaterjali ja väärindavad seda siis nagu kümneid või veel rohkem kordi. Et siis selle asemel, et seda jääkmaterjali lihtsalt minema visata. Et tegelikult seda potentsiaali on veel Eestis palju, et noh, pilliroogu saab ka ju tegelikult väärindada, saepuru saab väärindada, mis iganes, et mõelge välja, mis need jääkmaterjalid on ja hakkake väärindama ja ongi startup teil olemas. Ma kunagi nägin ühte Galileo osa ja seal räägiti ka ringmajandusest vist selles võtmes, et need ära visatud riided, mis on olnud, et tehakse neist nii-öelda, töödatakse ümber, tehakse hästi peenikseks materjalõinja ja siis nagu saab põhimõtteliselt sellest jälle uusi riideid teha, et põhimõtteliselt 100%-line nagu taaskasutus, et kas see on nagu võimalik päriselt või? Kas see oli Eestis või? Ei, see on Saksamaa saade, aga noh, nad teevad üle maailma ainult, et lihtsalt. No midagi sellist ma olen kuulnud, aga selle tekstiili nagu jäägiga ongi see probleem, et kui riided on nagu erinevatest materjalidest kokku pandud, näiteks poluester ja puuvill,
et siis on teda juba noh, praeguste tehnoloogiatega vähemalt suhteliselt võimatu nagu kuidagi eraldada või siis nagu midagi tast teha sellist uut materjali just. Aga kui on näiteks 100% puuvil või 100% siis mingi muu materjal, et siis, siis temaga saab teha. Et kõige suurem probleem ongi need segumaterjalid, segutekstiilid. Mulle riietes rääkides, mul tuli jälle meelde üks Future Foundersi koht, eks ole, kus siis sina mäletad hästi, oli vist Hollandis, oli see isik, kes tegi kohvipaksust, tegi jalanusid. Ja. See on nagu hästi äge, nii et see noh, samamoodi jälle asi, mis sa tegelikult ära viskad iga hommik, eks ole, ja või noh, võib iga õhtu, ma ei tea, kes millel kohvi joob, eks ole, nii. Aga muidugi jah, et teeb sellist siis väga ägedat lahendust, eks ole. Jaa, sellised lahedaid lahendusi on tõesti päris mitmeid, noh, nad ei ole küll nagu laialt veel levinud või nagu suurel skaalal, aga isegi mingid tuntud spordibrändid, ma ei hakka nüüd ütlema, et mitte neile promo teha, aga isegi nemad nagu juba teevad ja proovivad seal mingit ananasist tehtud kunst nahka, vegan nahka siis on ju kuidagi rakendada või siis samamoodi, et kohvi paksust, et tal on need omadused, et ta suudab nagu mingit lõhna tekkimist nagu vältida või kuidagi, et siis sellest saab nüüd sisetallu teha või mis iganes, et neid võimalusi on hästi palju, nii et ma ütleks, et kes nagu õpib mingit füüsikat, keemiat, materjali teadlust, et seal on ka hästi, hästi palju potentsiaali. Et kui sa tead nagu neid põhitõdesid, kuidas mingid asjad toimivad ja mingid ained reageerivad, et siis seal on nagu päris palju potentsiaali innovatsiooniks. Mm-hmm. No samas nagu kõik need, et kui mingi kohvi paksust mingi jalanud allad asjad teha, et kuidas see nagu nii-öelda prügi sorteerimine, siis nagu, kuidas nagu nii palju seda kohvipaksu saada või nagu, kas on nagu see kasutatud kohvipaks või siis nagu lihtsalt kohv? Mm-hmm. Kasutatud ikka, jah. Et neil ongi mingid kokkulepped siis näiteks mingid kohvipoodidega, kes, noh, neid on ka palju, ma ei hakka kellelegi siin promo tegema, et koguvadki kokku siis päeva lõpus, no neid on ikka mitmeid tonne, mida nad koguda saavad. Mm-hmm. Nii et kui kellegil uurige veel seda materjali ja tulge ka mingi hea ideega välja. Mis olen ka mõeldud, et tegelikult võiks teha ju selle kohvipaksuga midagi, et kas või kontorites ka ju jääb seda tootult palju üle. Mm-hmm. Minu arust üldse võiks olla nagu, noh, nüüd on juba paremaks olukord läinud, et me sorteerime ka kodudes endal prügi, et noh, võibolla bio eraldi ja siis nagu muud olmejätmed, see on nagu see esimene step, aga minu arust nagu väga äge oleks, kui keegi mõtleks välja mingi lahenduse, mingi lihtsa lahenduse, võibolla juba on olemas, correct me if I'm wrong, aga et oleks ikka kodune lahendus, mis sorteerib sulle kõik asjad õigesse kohta ära. Ah, et sa paned nagu ühte kasti ja siis ta ise kuidagi langetab ja, sinna ja, näiteks, alla. Või näiteks, et sul on jah, suuke kast, on ju, siis seal on mingi suuke triipkoodi luge ja sa piiksutad sinna selle piimapakki sisse ja siis ta ise sõidab sinna pakendi osakonda näiteks. Või. See on tõesti suur nagu teema, millega võiks tegeleda. Ma tean, paar startup Eestis ka proovivad midagi teha, et mingid andureid kuidagi prügikasti panna ja siis ma ei tea, mõõtad, kui täis see on, aga tõesti see sorteerimine tegelikult. Noh, mingid asjad ikkagi on, mida sa alati mõtled, et kuhu see nüüd läheb. Mm-hmm. Siis võib minema ja googeldama, et kus ma nüüd selle korgi panen või. Et tõesti võiks mingi selline süsteem olla. Aga võib-olla alguses võib üldse nagu, et mitte prügi tekitada, nagu hästi vähe. Seda ka, jah. Sellest kõik algab. See on ka uurit. Ma mõtlen, et mõssin endal juba mingi 5 aastat tagasi endal need riidest kotikesed, nagu, kus puuvillu saab panna poes. Ja siis kõik poemijad vaatsid nii veidra näaga siis, nagu nüüd on see normaalsus, et võtad enda võrgus kotikesed kaasa. Siis paned enda sibulad või kartulid sinna sisse ja siis lähed maksad ära. Aga nagu mingi 5 aastat tagasi kõik olid nagu vaatasid mind sükse veidra näaga, et Eva, mida sa teed? See on jah, et see on väga positiivne, et see trend nagu on viimase paari aastat nagu väga-väga palju muutunud. Ja üldse poodides ka kilekotid. Nüüd okei, nüüd ma tänavad, mis ma asja juurde sain, et bio lagune võib-olla alati ei olegi nii õige. Et, kuidas näiteks nende poekottidega on, et mis väidetavalt on bio lagunevad, kas ma võin nüüd selle niimoodi, et ma panen sinna mingi banaanikoore sisse ja jätan ta sinna keset metsa ja nüüd laguneb siis ära? See on jah selline 100 miljoni dollari küsimus jälle. Et siin tuleb ka see teema, mida on palju nagu uuritud, et kumb siis on ikkagi ettejamat, kas see paperkott või kilekott või üks riidest kott.
Et kui sa hakkad nagu mõõtma selle toote jalajälge või seda tootmisprotsessi jalajälge, et siis muidugi kohati võib-olla on nagu üks siin teistest nagu palju mahukama jalajälge, et siin siis sõltubki sellest, et kui pikalt sa kasutad seda toodet. Et kõige nagu esimene samm mina ütleks, et ongi see, et vaadata selline toode, kilekotti või paperkotti või ükskõik, mis ta on sul on, et mida sa kasutadki hästi kaua. Sest noh, riidekotti tegemine muidugi võtab ka palju ressursse, vesi ja energia ja kõik. Aga kui sa võtadki eesmärgiks seda riidekotti kasutadagi elu lõpuni, et siis ta on mõtekas. Ja paperkott samamoodi, et tegelikult paperkott ei ole ka väga hea variant, sest et see on ju puidus tehtud ja sellepärast võetakse puid maha. Ja see on selline suur diskussiooni koht. Et igal asjal on kaks poolt. Ja just, et plussid ja miinused on nagu kõigel. Et kui mingid, ma tean, mingid vanemad inimesed mingi nõukogude ajast saati on neil, et kilekotid alles on ju. Ja nad kasutavadki neid. Aga kunagi oli... Mitukümmend aastat. Kui sul oli see kilekott, nagu see oli ilus ka veel, siis nagu nõukogude ajast. Sa käisid sellega ringi. Ja, et ma ütleks, et kui sul on kodus mingid kilekotid ja ma ei tea, plastik asjad on ju, et siis ei ole mõtet neid kindlasti ära visata, vaid kasuta siis nii kaua, kui sa jumalast saad neid. Ja, et kasutust leiab alati, et noh, tegelikult on ju tugev materjal isene, sest plastik on ju, et teha, kui see kuskile loodusse ei jõua, siis võib-olla ei olegi nii halb variant, et ma just nagu enda jaoks ka mõtlesin, et okei, et need riidekotid ja asjad on väga toredad, aga me tihti ei mõtle nagu selle peale, et seal taga on ju ka see tootmisprotsess ja see nagu kulupool ka. Pigem jah, üks kott ja hästi kvaliteetne ja hästi korralik. Just. Aga mul tekis selline huvitav küsimus, teistpidi veits küsimus, et okei, me praegu näeme seda, et siin nüüd selle paari aastaga see rohepööre ja see roheasi on hästi populaarseks läinud, aga mis te nagu arvate, et kas mingi hetk kindlasti tekib mingi siuke pöördepunkt, kus me võib-olla jõuame punkti, kus me näeme, et see võib-olla ei olegi nii hea jälle või mis võiks olla see nagu stopp-märk sellele rohepöördele? Võib-olla Henri tahab esimesena siin mõtteid jagada. Väga, väga huvitav küsimus. Ma pole niimoodi mõelnudki, et just et see rohepööre vaata nagu lõpeks. Praegu kõik nagu räägivad umbes, et see nagu pigem algab ja nüüd on 2050 aasta, nii me kütamegi välja seda oma direktiivide asjadega ja Hiinas 2060 nii. Aga ma arvan, et kui nüüd midagi peaks siis nagu, kuidagi peaks nagu stoppana või et see tähelepanu läheb siit ära, siis ma arvan, et see saaks ainult jutuda siis, kui tähelepanu, kui sinna kõrvale tuleb mingi suurem probleem või juba mingi täiesti mingi muu asi, kuhu siis see inimeste fookus tähelepanu läheb, eks ole, ja jääb siis roheline nagu veits varju. Et ma arvan, et see on nagu ainult ka põhjus isenesest. Kas see roheline teema on nüüd halb, et selle tõttu peaks nüüd see stopp olema? No ma ei tea, ma isiklikult ei usu seda. Muidugi mõned vaidliksid vastu, eks ole, et ei, et on vaheline. Aga ikkagi, et jah, ma arvan, et see pigem praegu jätkub ja aina tugevneb. Ja eks me näeme, et noh, tegelikult noh, Euroopa, noh, kui räägime, et Euroopa Liidu asjast, et siis nende eesmärk on ju ka ikkagi seda tugetada ja eriti just nagu noortes ja seda nagu viia läbi ja nad eraldavad ju üli palju raha selle jaoks, et seda kõike läbi viia ja tegelikult noh, eesmärgid on neid väga suured. Ja, et see Euroopa Liidu roheleppe on kindlasti üks nagu suur teema praegu, et selle raames investeeritaksegi 1 triljon eurot nendesse teemadesse. Et seal on 11 ala teemat ja seal on siis kõik need keskkonna teemad kaetud. Ja noh, mitte ainult tegelikult see puudutab nagu igat valdkonda, et seal on toit, põllumajandus, tööstus, rohelised linnad, et hästi palju erinevaid teemasid. Aga ma arvan, et see rohe teema, et ei ole nagu sellist võimalust, et ta lõpeks kunagi. Selles mõttes, et nii palju on nagu seda kahju juba tehtud ja tegelikult praegu on suure küsimärgi all, et kas me ikkagi suudame üldse saavutada aastaks 2050 või 2030 need eesmärgid, et see tase nagu ei läheks sinna alla poole nagu elamiskülbliku taset. Tegelikult on päris suur tõenäosus, et me ikkagi ületame kõik need piirid, mis on seatud ja et asi nagu läheb päris keeruliseks, et noh, kõik need mingid
ekstreemsed ilmastiku olud, mida me siin oleme iga aasta näinud tegelikult, kuidas tohutud maa-alad põlevad, kuna on nii kuiv ja või siis teiselt poolt jälle kuskil uputab. See omakorda tekitab siis rahvastiku rände, et kuskil siis madalamatel aladel inimesed tulevad põgenevad kliimapõgenikud siis nii-öelda. Et neid teemased on väga-väga palju, ma arvan, et et ma ei kujuta ette, kui kaua, kui mitu sada aastat läheb, et kõik need probleemid ära lahendada. No eks see ongi, et teile ongi üks suur ahel tegelikult, et te nagu toomine kivi, et üks kukub ja kukub järgimine. Ja et juba see liikide nagu ohustatus, et kui mingi oluline lüli sellest ahelast kaob ära, siis tegelikult läheb ju kõik tasakaalust välja. Et seda peab nagu päris hoolega jälgima. Aga kui suur nagu see, et olla roheline nii-öelda, et kui palju nagu ma saan individuaalselt ära teha või nagu kui suur osa on sellest tegelikult nagu nii-öelda riikide kokkulepetel või Euroopa Liidul, et nagu, et kas ma pean ise nagu 100% perfektne olema või siis see peaks nii-öelda kuskilt kõrgemalt tulema? Mina usun alati, et ükskõik, mis asi teema on, kõik hakkab individi tasemel. Riigid saavad alati suunata, et palun tehke nii või naa, aga lõpuks ikkagi inimene otsustab, kas ta teeb. Kas või kui täna see korona, eks ole, kas inimesed otsustavad püsida kodus või mitte, eks ole, kas nad panavad pidu või mitte, eks ole. Et see on hästi individi tasemel. Ja siin kohal ongi nagu see idee, et eks ole, et kui nüüd individile mõtlen, et suva ma ei tee, nii kõik teised teevad, et siis nagu, mis minu see panus siin on, no siis me tegelikult jah, okei, võib-olla keegi teine teeb jah, aga siis me ei jõua ka sinuse suhtumisega mitte kogukele, eks ole, kui kõik nii mõtlevad. Aga kui kõik mõtlesid nii, et okei, mina annan panuse, okei, Madis annab ka ja Kalle annab ka annan panuse, äkki siis me suudame midagi koos ära ja tegelikult nagu suudavadki vaata. Et nagu tegelikult ongi nagu individi panus on ülioluline ja kõik peaksid nagu andma endast kõik, et kõik nad saaksid tehtud, eks ole. Ja ma olen nõus sellega, et tegelikult kõik saavad midagi ära teha, et kindlasti peaks ootama, et kas midagi ettevõtted teevad midagi või riik teeb midagi või keegi teine teeb, et kindlasti kõik saavad panustada ja kindlasti ei pea nagu ideaalne olema, et keegi ei suuda nagu olla ideaalselt mingi prügi vaba täiesti või mis iganes, et võib-olla kunagi jah, sa saavutud selle eesmärgi, aga oluline ongi, et tee nagu nii palju, kui sa suudad. Ja nii palju, kui sa näed, et on võimalik teha, et tegelikult kui iga üks meist kas või natukene mingid väiksed muudatusi teeb, et kas või see, et sa ei ütled kohe, et sa ei taha mingid kõrt endale kuhugile jookida sisse, et siis see on juba suur, suur panus või sa kannadki seda enda kohvitopsi kaasas ja ei võta neid ühekordseid topse sealt. Aga siin on ka see koht, et eks ole, et tõesti see individ peaks olla panustada. Aga tähtis on nüüd see, et vaata, see on prioriteetide küsimus lõpuks individele, et kas minul on oluline, et ma nüüd ei joo seal plastikkerest, et ma olen sellest pilliroogerest mitte, eks ole. Ja see tähendabki see koht, et see kogu see kogukond, see riik, need kõik see peab infrastruktuur seal ümber peab olema nagu toetav õigese suunda, et see on nagu oluline, et see on tõesti mida nagu siis kas see riik või siis juba nagu koolid ja kõik see peab juba nagu omale nagu kasvatamist rahvast õiges vaimus nii-öelda üles, eks ole. Ja, et tegelikult see võtmisena ongi koostöö, et kõik peavad koos midagi tegema. Riik peab tegema, ettevõtted peavad tegema, tarbijad peavad tegema, meie peame tegema. Ja tegelikult hea näide ka sellest, et kuidas ikkagi tarbija saab mõjutada ka suuri ettevõtteid. Näiteks Terega meil oli seal ringmajanduse seminaril, selline lugu oli neil, et tarbijad ise neile kirjutasid, et miks te panete neid lusikaid sinna plastkaane alla või noh, mis üldse seda plastkaant seal sinna vaja on, et kuidas nagu toota sellest keskkonnasõbralikumad pakendid ja nad võtsid seda kohe kuulda ja teemaldasid need plastlusikad sealt. Et tegelikult on võimalik küll, et lihtsalt kirjutagegi mingitele ettevõtetele, kuna nõudlus tekitab pakkumise ja tarbijal on nagu suur võim siin. Tegelikult oma selle nõudlusega mõjutada ka ettevõtteid ja ega ettevõtte saab ise ka tegelikult aru, et on vaja nagu teha muudatusi. Ma mõtlesin selle just, et see sobiv keskkond oleks, et ma mõtlesin Eestis ongi see, et nagu hästi hea pinnas on nii-öelda mingi startup teha ja mingi roheteemal, et nagu
tulebki võib-olla sinna suunata ennast. Just. Aga mul on nagu enda jaoks alati selle rohe teemaga on nagu minu jaoks on kaks suurt teemat, millest räägitakse, on see nii-öelda fossiilkütustasi CO2 teema on ju, ja teine on siis prügi on ju. Minu jaoks, mina nagu enda jaoks mõtestanud prügi teema olulisemaks, aga mis teie arvate, kumb on nagu olulisem teema või kiirem? Jah, no olen, et kelle vaatenurgast sa seda vaatad, et, et kui me nüüd vaatame neid mingit prügi kvoote ja asju ja mingi suur risk, mis meil siin oli eelmine aasta, et me saame mingi mega trahvi kaela, kuna me ei ole saavutanud seda prügi sorteerimise eesmärki, et siis kindlasti on ka see suur, suur eesmärk, et noh, kui vaadata nagu riigi tasandil. Aga kindlasti on ka see energia tootmine väga, väga oluline, et ma neid protsente praegu ei oska välja tuua, et kumb on nagu hullem, et võimalik, et ma ei hakkagi võrdlema, mõlemad on olulised. Jah, mis sina arvad? Ma arvan, see muidu kuniks sa lõpetasid oma küsimuse ära, siis ma kogu mõtlesin, et mõlemad on olulised, eks ole, aga sa lõpetasid oma küsimuse, et kumb on kiirem, on ja, et nagu kiirem probleem, et noh, võt seda nüüd ma tõesti samamoodi, et tõiriks kasit, et olen, kelle siin või läbi vaadata, eks ole, et nii ja naa, jah. Aga jah, see on suures pidis ikkagi, ma ütleks, et mõlemad on väga olulised ja muidugi lisaks nendele teemadele on veel olulisi teemased. Väga hea poliitiliselt korrektsed vastused. Aga ongi tegelikult keeruline teema, et me ei teagi ju võib-olla seda 50 aasta pärast, et mis see nüüd siis oli see õige ja siis vaatame, et ai, oleks pidanud seda tegema, aga ei teinud ja noh, läkski kõiki. Kõik on tagantjärgi targad nagu. Ja kõik on tagantjärgi targad, aga ma mõtlen, et aga kui me nüüd peaksime jõudma ühiskonnani sinna, et lähebki kõik täiesti pekki ja ongi mingi tormid ja põlemised ja loomad surevad ja või see hakkab juba meid mõjutama, et või kas me nüüd see jõuame sellise punktini või kus on see nagu tagasi pöörumise variant? No, esiteks kõik see toimub juba. Kõik see tegelikult see juba toimub. Teiseks suures pildis üks mõte veel, et ma lugesin niimoodi Netflixit ühe mingi kõrgema töötaja artiklid. Ja tõtles ka, et tegelikult päeval mida keegi ei tea, kus me lähme, mis on õige ja need edasi, eks ole. Et noh, selles mõttes keegi arvab, mingid juhid liitid arvavad, et see on õige tee ja lähme seda teespidi. Ja noh, me peame lootma, et see on õige tee. Aga ma usun ka, et see tegelikult pigem on. Et ma arvan, et tegelikult me peaksime kuulma teadlased, kes on kõik sertifitseeritud, ei ole keegi Madis Mustamet, mina olen teadlane ja nii on asjad, et blablabla, vaid ikkagi on nagu spetsialist teadlane, kes räägib õiget juttu ja neid peaks kuulama ja vastavad nende otsustele peaks tegelikult siis tegema ka õiget otsused ja riigijuhid ja liituda siit, eks ole. Ja ma arvan ka, et ei tasuks nagu sinna noh, tuleviku tsenaariumidesse just nagu hirmu mõttes ei ole nagu mõtet ennast sinna noh, kinni nagu panna, vaid just nagu tegutseda just nüüd ja praegu ja teha nagu nii palju, kui sa suudad lihtsalt aru saada, et see on oluline ja kui nagu natuke mõelda noh, nende tuleviku tsenaariumide peale, siis sa nagu saad aru, miks see on nagu ülikriitiline praegu, aga kindlasti mitte jah, seda hirmu nagu endasse kuidagi jätta sisse, pigem ikka nagu tegutseda. Julgetik edasi. Aga väga huvitavad teemad on meil olnud siin natukene pinna peal, et saime kõiki teemased käsitleda, et eks need teemad ongi nii suured ja kõiki võibolla lõpuni ei jõuagi. Aga meil on ka Instagrami tulnud mõned küsimused. Nii, et kes ei ole veel follownud, siis TalTech M1 keisesse followga, saate meie käest küsimusi küsida enne episoode. Siis võibolla see on pigem Henrile suunatud, et mida tahaksid innovatsiooniklubiga kindlasti ette võtta või korda saata? No mul on kahjuks, ma tahaks täiega rohkem võtta, sest et nii nagu ma fanatismiga enne rääksin üks olen, siis on seal palju võimalusi. Aga meil oli siin vahepeal läbi rääkisnud Admiral Marketsiga ja me rääkisime siin investeerimiteemade, et mina isiklikult olen nagu rohkem investeerimise maailmast nagu huvitatud juba väga noorist peale, siis ma arvan, et ma tahaks seda võib-olla põimida sisse,
et ehk jõuab siin seda juunis teha, võib-olla mai lõpp. No muidugi endel lõpetamine ja pakkaga kaitsmine, aga eks siis. Aga suures pildis ma loodan enamalt, et nüüd siis selle liitumise perioodi ajal, mis meil on veel vabatud, kõik liituge, siis siin on toredad uued noored, eluvaimu täis ja ma loodan, et nemad tegelikult teevad midagi ägedat. Et ma arvan, et mul on pigem lootust rohkem juba täna veidi teiste pealt kui enda pealt. Ei, see on väga äge, et selliste asja eest veate ja aitate just erineva valdkonna inimestel oma vahel kokku saada. Nii, aga mida on innovatsiooniklubisse kuulumine sinus inimesena arendanud? See vist ära mulle. Jah, sa küll juba rääkisid, aga no võta kokku siis. Ma võtan kokku, et selles mõttes innovatsiooniklubi on mulle tootud palju annud. Et nii nagu ma enne ütlesingi, et ma tunnen, et kui mul ei oleks seda viimast aastat on, mis sai alguse sellest Future Founders üritust, ma tegelikult veits tuhandest Future üritust nagu veits ka sinna innovatsiooniklubi sisse, sest see veits sama teema ja ma olen nii palju kui inimesena tegelikult arenud, ma ei saa siia ühte teemat, vaid see on nagu nii palju erinevid teemast, kas või see, et ma tutusin selle Davidiga, eks ole, ma hakkasin tegema seda interneti kaubandust, võib-olla tohud palju olen õppinud, kuidas nagu Facebooki reklaamide ja marketing, sales, conversionid, nagu seda nii palju ja siis rohemajandus, startupid, nagu seda on tohutud palju tegelikult, mida ma olen viimase aasta jooksul õppinud ja see investeerimisüritus, modereerimine, täna siin, eks ole, ma ei tea, mina ütlen küll, et ma olen see palju annud ja nagu see on kulda väärt ja see on ainult kogemused ja teadmised, mida keegi saa ära võtta ja see on kõige väärtuslikum. Selle põhjal kõlab nagu Rasmus sõbed selle ankeedi ikka ära täitma nagu nüüd saate lõpus. Jah, täiesti kindlalt. Ja ma võin öelda ka, et innovatsiooniklubil on Facebooki leht, nii et Altec innovatsiooniklubi ja sealt saate leiate selle kandideerimisvormi. Aga võib-olla siis viimane küsimus oleks rohkem võib-olla Kaisale suunatud, et mis on siis ringmajanduse loomisel või siis ringmajandusega ühinemisel keeruline? Keeruline. See on jah, päris hea küsimus. Et, Me ei olegi keeruline. Me ei ole keeruline. Ja oleks mõtlema, mis see keeruline siis on. Aga noh, põhimõte, mis on ringmajandusel, ongi see, et kuidas hoida neid ressursse ja materjale ringluses. Ehk siis kõik saab alguse disainifaasist. Ehk siis kui sa hakkad toodet mõtestama ja disainima, siis see on see etapp, kus sa saad kõik need keerulised asjad nagu ennetada. Ehk siis, et toode oleks kestlikest materjalidest, võib-olla juba taaskasutatud materjalidest kindlasti võiks olla. Lisaks siis disainitud nii, et oleks modulaarne, lihtsasti parandatav, mitte nii, et mingi väike nurgake läheb kuskil katki ja viskad terve toote minema, mingi nupp läheb katki ja viskad terve pesumasina minema. Ehk siis, et kõik saab sealt disaini faasist alguse ja siis ei olegi midagi nii väga keerulist. Aga super, mina sain küll täna väga häid mõtteid. Innovatsiooniklubisse täidan ankeedi ära, tee seda ka sina, kui sa ei ole veel teinud. Ja suur aitäh Kaisa ja Henri meile täna nendest teemadest rääkimast, oli väga põnev. Ja aitäh kutsumast. Just. Aga teie, täname, et kuulasite meid, täname, et vaatasite meid, pange meie YouTube'ile subscribe, followga meid Instagramis ja näeme juba järgmine episood. Tšau! Tšau!